Iyaloo, tete nandi ku popife omufimanekwa, omuholi nomulanduli wunamambova Alex Jones. Ya nena ola ninga efiku liwa, fyeni tu endele pamwe nokambo ketweni oko hano ondabo yeemhedi, Nghipangelwa yaNghishidimbwa second version, etukulwa etitatu. Ondelineekela etukulwa lotete, etukulwa etivali owali wealandula nawa omufimanekwa. Etukulwa etitatu oufiku ou kakwali ashike wa limbilika unene Nanghunya ile pamwe ovananduli, ndele okwali yoo wa tukulufa eemhedi konyala moshitunda ashishe shaUkwanyama. Unene eshi sha eta engwangwano okomwedi ou kwali wa ninga utilyana, voo vamwe okwali ve weteko omaluvadi. Oinima ei okwali ya tukulifa omalipulo moshilongo shopamhepo. Keshe ou a lyatele eehoni ekufikufi okwali lemuhanga. Ava voundjongo ovo tweuya okuuhala, ovanhu veenghono dookavandje mofuka kakwali veshi naapa tava hondama vali nokuli. Naava kwali va hangikwa taa ka kalela eendjululu omapongo ovanhu onghi namesho, ove ya ponde ngeno, eendjila okwali vedi puka. Omaluvadi omwedi okwali eva twiya, woo nomauyelele womwedi utilyana wafa ohonde okwali weva kanifa komaumbo. Vamwe va ninga omipya va lokwa nomeva oshimongwa komalutu opamhepo, ndee eshi va ka shuna komalutu opambelela okwali a ninga manini, hano itava wana mo. Komakekenye okwali ngaho sha holola kutya moshilongo omwe uya ekekenye likwao, moshiunda omwe uya omhedi ipe lela, nonande kapuna ou ta dulu okuhokolola kutya oyaama ombinga ilipipo. Kahumba, omunyeumbo omukulunhu oo kwali a tungila momukunda Oshilao, ye oye a talela omukunda oo kwali a lombwela ovambulaye efiku olo ta ti, Omwedi oo wa tilyana oo nena opu na oupyakadi, shaashi ihau tu kumwe nondjongo inai tauluka omulonga. Ngeenge ohandi ti inai tauluka omulonga, ondjongo nditye oiti ei ye uya okukongwa komapata amwe efimbo va fika moitunda omu, omanga kedu lomatale va dile koohamwasha. Hano ava nee vomeni loshitunda omu voundjongo va nyika oipa yakatali, vahapu ovena okupenduka nomalutu akukuta neenee. Omawendo okwa wedwa ovanhu, inga ngoo muuda eenghali mongula. Ohandi dimbulukwa nawa fimbo ndali kOngangela kootatekulu Mukovela yaDjaipo, omwedi oo owa ningile utilyana ngohonde ndele ovanyeumbo ova mane nokufya. Ovanhu va file vafa oifinini podjove. Ngaashi ooKotifala yaSheetekela, ooMbungula Haitamba, ooNamati, ovanhu ovahapu va pulile malulu nande kwali have litangele oiti. Ndele ashishe osha etwa komunhu oo a dalwa ha longifa eenghono dewangadjo naunene odjo yaye omwedi. Mbela pamwe nedu ngoo nee ngaho. Shima ta dalwa, fiku ngaho te uya kedu, eenyofi odi na oku mu findikila tadi kwena nonande vamwe tava kala ve wete tadi loko. Omwedi ou na oku mu minikila nomaluvadi, ndee shima wa tilyana ngaho woo ou na okukonga vali eenghono odo. Ovanhu nee ava voundjongo vehena omidi, ava ngoo tava holele oinima voo vena eemwenyo dovanhu, ovo nee hava kwatwa ko tete. Hano vena okukufwa eemwenyo odo vena, mwa kwatelwa yoo nodavo, ndee tadi tulwa kumwe nokushunwa komwedi. Okudja opo ohadi dengwa ou eetwa kedu. Mutungi kaamwinya ohadi ka telekululwa pamwe ile ongahelipi, ashike ou heuya okudi pewa oha kala mudjuu okulitakekwa mediva lopamhepo. Sho osho tuu shina okukala. Eenghono dovanhu da tulwa kumwe odafa ovanhu veli ongudu tava longo oshilonga shimwe. Hano opuna lela eyooloko. Shikwao, ondjongo ya telekwa oidjuu. Hano nena eli opuna oixuna apa, ovatekulu vange. Moshitunda omu omwa dalwa omunhu mutilifi, kakele ame onda manguluka oku mu amena, okuamena eumbo lange kutya ngaho otashi pula shike. Ame onde lilongekida lela. Ovanyeumbo ngaashi vooshinyengu shaKandali, ooXwiloli yaMudingili, ooKakala navakwao vahapu vomoNanduli nomoikunda yopoitelefo ovo have liula kutya ova lya owanga, ova lele tava haluluka ngomunhu a mona oshilulu. Tava pi omaya lela ngombiya tai ehelwa kelai, hano keenghono odo dekukupuku de uya kedu, nokakwali ve shii apa tava shiti nokuli. Ounyuni ou na eemhedi shoshili. Eenghono domumati womoNanghunya edi osho yo da pendula nomumbwela womouhamba Taulyexuli yaNdungulu mombala yaHauwanga. Taulyexuli okwa dja ngaho komulonga oko. ombinga ngaho yanhumbi shaashi yee mwene oha popi ta limbula ngaho. Mumoukwanyama okwe uyile mo ngaho ta hambula ye ha nyanekele tuu Ngolongo e ke lituwa kohamba Hauwanga oyo ye mu hoolola opo a ninge omesho omouhamba ile nditye omesho ohamba. Taulexuli ye mwene pakukala po kwaye okwa lya lela shili oshiti nomunhu oto hale utye pamwe oha dulu okukala e wete novanhu fiyo okomaxuli. Mowela weemhedi kapu na ou a hale okuta naye, naava va haitekele eembila ode va ifana nale. Ame ame ohai ku shaameke naKalunga koye, pamwe we mu djuulukwa. Kandi hole mhepo indule yange ndi na ku i lwifa, ndi na ku i kondjifa, ndi na ku i finda ike. Osho tuu ha popi. Keshe mhepo kutya kutya oya di moushilo ile omoutokelo, ndi tye eembinga adishe nhee detu, ekondobolo oli di wete. Ngaashi nee paife moshuunda shohamba, a pewa mo eke, sho osha fa kutya okwa kongelwa mo yoo nondona ei yehoololo laye mombala. Oshimbudu paife osha pimbila ngaho ngoo nee. Oye ha lombwele ohamba omunhu ou a fa ta ningi eenghono ile e li omingi nohamba. Paife oye luula ta ti, Ame Taulexuli, Ndipaya Fundika, ame ihandi tila kanhu kondjongo ya telekwa ile inai telekwa nande. Ame ohandi dipaya. Nokuli ngaashi efimbo eli la nyika owala, Tauli oye alushe ha kala komesho yohamba nokape na einda tali mu kandeke ile oshikuti tashi mu kumu ohamba nande. Ame tatekulu ame nda tekulwa kongandu, nda nyama moshima yokoshi yomulonga. Ame meme kandi mu shi ka, nande ike neta aye. Tate nde mu lixula manga handi ndalwa. Okwa ndipawa momesho ange. Exuli laye olo la pa nge eenghono oule womafiku. Ohonde yaye ya kumwifa nge nande ndi li koshi yomeva. Ame nda lya oipyu noitalala. Ihandi tila sha vali ame kaya. Tau li exuli endina nde li pewa hano tali ti, Outeku tau li exuli laxe. Eenghono dange ame ndokoshi yomeva. Osho tau li exuli a lombwela ohamba ngaho. Hano ta popi moshimbwela. Ame onde ku pa oufemba tau lixuxuli. Keshe mhepo, keshe munhu, keshe shimwe u wete sha hala okupiyaaneka nge, fudika lelalela. Osho lela ohamba ya lombwela ondudu. Onguloshi oyo natango okwa li ngaho a lombwela ohamba ta ti, Poumbuwanhu opo tapu tapu ndalwa Shikoko. Ndele mbela Shikoko ohashi ndalwa kulye? Koima oko otaku lokwa nondula, nondula yomeya, meenyofi. Onda pumbwa ndi ye moule washo lela tatekulu. Oinima oi hole okukwatwa manga inai kola nande. Hauwanga eshi tashi tongwa ka li eshi udite, onghee nee okwa komona ashike komutwe. Manga Taulexuli ta ningi eenhomokelo dokuya moule, yee kwinya omwaka haku kwanghulwa oi li momutumba mondjuwo yaye ya limbililwa neenghono. Ote lipula kutya mbela okatekulu oka twalwa peni opo tuu ka dalwa koo koima oku na outalala oshili. Oshinima shikwao oku li melimbililo lomutekulu Tashiya ou ngaho onghalo yaye ya finda ashike kowii. Ota fuda noudjuu, ye ota kanifa ohonde ihapu neenghono. Hum, Nanghunya ohandi mu udu ngaho ngokatana komoilya. Oshili shili ohanona otwe i twala peni? Okwe ka ka ninga lela ngahelipi? Omolwashike ina lombwela nge kombinga yaashi ye shito oha lombweleke ngaho eshi tashi ningwa po? Efimbo eli omukulupe. E li koshi yomapulo ye oku udite eendaka dovanhu tava popi, kakele okwa li tava popi mepya. Okwa li yoo ku na nomiyoneno to ti ngeno odoifitukuti, eshi unene she mu etela oumbada ngaho nomalipulo mahapu. Iya, omufimanekwa, etukulwa letu etitatu opo la xuulila po. Ohandi ya ndi ku pe etukulwa etine, okatendo kotete. Hano etukulwa etine. Eendaka okwa li di uditike tadi popi komwaka okwa li eendaka dovakwaufiku, hano omwaka ei ya dala ou ta dala ou ta dala Nanghunya, hano omukulupe Ndiilenga, oo kedu a xula ko nale omido da ya. Ove li nomuxungu ou ta dala Shindume, hano omuxungu Mwilwa yaKandjibi. Ovakulunhu ove uya va finda moshiunda shEenhana omo kwa li mu na ohanona ya takelwa ondabo mombudu. Ohanona oi na omesho matoka tootoo, hano ya pashuka nawa ya tala omwedi. Omwakandiilenga oye uya ya humbata oshinima sha fa oshikokola komutwe washo. Eenima okwa li di wetike eshi da kundukida oshuunda, omwa kwatelwa naimwe ya dja meumbo. Oh, hano oshindume ina fika ko natango oku? Ota ningi shike mbela, eshi ndihe mu wete po apa? Osho Muxungu Mwilwa a pula. Manga ngaho omwaka ina nyamukula eshi Ndume ota nyamukula ta ti, Oh, hano ota ti hamba fiyo eluwa eli owa twika ashike lelalela. Ame haamou, onye ashike mwa kala ko. Onda ninga efimbo nde mu teelela. Eshi ta nyamukula ngaho olupe laye otali di monhana imwe oyo kwa li ya nangala. Kutya nee okwa ya mo efimbo peni, kapu na ou e shi shii. Oh, hakutya ngeno onda twika, omunhu naave iho monika nande. Ove uya aveshe ndele tava kondeke ohanona ei pamwe yoo nonime. Ova kala ve linyongamena kakele kakwa li tava popi nande osho oitya yasha. Konima, Shindume okwa ya mo ta ti, Vakulunhu inatu manei po efimbo, efimbo katu li kwete nawa, loo etango lokufu olo tuu olo kali kwete okupita. Fimanekwa, fyeni atu xulileni apa. Metukulo letu etitine okatendo oko tete. Otuya nee tu pwilikine kutya okanona otai ningwa ngahelipi kovakwaufiku ile kooxekulu ava va xulako nale veli moshiunda paife. Otave i ningi ngahelipi mbela ohanona yomufimanekwa wange ei? Iya, opo ohandi ti komufimanekwa, ou wa hala ofull audiobook yokamukaka ile wa hala osoft copy yokamukaka, opo i li, ndee oto i mono ashike okudilila nee koWhatsApp. Iya, ofull audiobook, osoft copy, iya, ngaho okambo ndeka lesha ka wana po Osho ngaho. Hano dengele nge ashike omufimanekwa wange ko 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owa kwatafana na Alex and Johannes ngaho ove wa mona okanamambo koye. Iya, uh, owa mona okanamambo koye ngaho omufimanekwa wange. Yalo, okudilila koWhatsApp, full audio book or soft copy. Osho ngaho wafimanekwa eshi ya monafana omuti nomuti, fyeni ovanhu veemhadi. Natu shakeni metukulwa etine moshikando tashi uya. Kaleni mwa yambekwa vafimanekwa.